Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Adriati, mahasiswi D1 Angkatan 5 LPI. Saya akan melakukan tutorial penanganan pada pasien dengan keluhan batuk menggunakan kop kering. Alat-alat yang digunakan: kain kasa yang sudah dipotong-potong, alkohol 70%, minyak zaitun dan sarung tangan latex, dan alat kop keringnya. Ini pasien saya. Namanya siapa, Pak? Supriyadi. Usia? Usia 30. Oke, alamatnya, Pak? Pinang Riau. Berat badan? 40 kg. Oke, keluhannya apa, Pak, untuk sekarang? Batuk. Oke, keluhannya batuk. Saya cek dulu nadinya ya, Pak. Oke, penanganannya kop kering kita akan melakukan pada titik paru di bagian belakang. Silakan buka bajunya, Pak. Nah, pertama kali kita bersihkan dulu area yang akan dikop menggunakan kain kasa yang sudah saya potong-potong dengan alkohol. Biarkan sejenak agar mengering. Setelah kering, menggunakan minyak zaitun untuk melakukan relaksasi terlebih dahulu sebelum dikop kering. Lakukan dulu pemijatan di area yang akan dikop kering. Keluhan pada batuk hanya 2 titik saja di belakang. Untuk membersihkan waktu, saya pasti sudah selesai. Saya bersihkan dulu tangan saya. Setelah itu, menggunakan sarung tangan latex, agar steril dan
terjaga kehigienisanya. Bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina 'ahadtum. Kita lakukan pemompaan. Sebelumnya akan ditanyakan kepada pasiennya apakah sudah cukup atau belum. Sangat baik sampai 3 kali, tapi kita bertanya dulu. Masih kuat, Pak? Oke, 2 kali. Pompa. Satu, dua. Kita tunggu 10 sampai 15 menit, lalu bisa diangkat kopnya. Sekarang Bapak balik dulu ke saya. Kita ulangi relaksasi terlebih dahulu. Menggunakan minyak zaitun. لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم Bisa juga melakukan pemijatan dari bagian belakang. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلا. Dengan teknik pemijatan saja sudah keluar anginnya. Diharapkan setelah menggunakan kop kering lebih maksimal lagi untuk penanganan batuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Bisa dilakukan sampai 5 menit untuk mempersingkat waktu. Saya bersihkan tangan dahulu. Dan harus ada tempat sampah khusus ketika sedang praktek. Kita gunakan kembali sarung tangan latex. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. Satu tarikan. Masih kuat, Pak? يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم Dua tarikan saja sudah cukup katanya. لهم أجر كبير
Lalu وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات. ini adalah titik paru bagian depan, ulu hati titik paru bagian depan, dan tadi di belakang 2. Lakukan 10 sampai 15 menit. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات Ini adalah hasil dari kop kering yang sudah 5 menit. قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون Nah, sekarang sudah lebih dari 10 menit. Kita buka dulu bagaimana hasilnya. قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. Agak maju lagi sedikit, Pak. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم. Sangat kuat ya. بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Bagaimana Pak rasanya setelah di kop kering? هو الفوز العظيم. Agak lega rasanya. Agak Di sini lega. ya, agak lapang di bagian sini. Agak lapang. Alhamdulillah, berarti ada hasilnya. Ini bagian belakang. انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا Lebih kuat lagi warnanya dari yang tadi ya. بينهم بسور له باب Lebih kuat sebelah kanan warnanya ketimbang sebelah kiri. Oke, demikian tutorial penanganan pada pasien keluhan batuk menggunakan kop kering. Saya Adriati, mahasiswi D1 LPK Angkatan 5, mengucapkan terima kasih. Salam sehat dari Riau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Supriyadi. Sama.